Asonggipana aganbo. If you knew who I was, Na·a anga sawa uigenchimode, you would buy me my lunch. Na·a angna angni salni cha·aniko bree on·genchim. How many you're scared to say that? Na·simang uko aganna gita kena. If you knew who I was, Anga sawa uko na·a uigenchimode, you are a child of God, Na·a Isolni de ong·a. bought by the precious blood of the Lamb, Namen gamchatgipa mes bi·sani an·chichi bregimin. set free and redeemed by His blood. Uni an·chichi biokgimin aro jokatako man·gimin. Therefore, this night, Aro ia attam nang·na, I declare boldly, anga ka·donge iako agana. Let heaven hear it, let hell hear it. Salgi knachina, norokba knachina. That signs and wonders are going to take place in the name of Jesus. Jisu Kristoni bimungo chinrang ong·na sienga. His glory shall be revealed in this place. Aro uni rasong ia biapona re·bana sienga. For we are a generation, Maini gimin an·ching ua chasongni manderang ong·a. a chosen generation, An·ching segimin chasongni manderang ong·a. ready to march, An·ching re·mikkangna tarigimin ong·a. ready to take over. An·ching ua a·kangna an·ching re·gipa What ong·a. belongs to us. Jean an·chingnin ong·achim. The devil cannot take what is ours. Jerangan an·chingni ong·a uko bobil diabol ra·e ra·sekna man·ja. Go to the book of Judges, Na·simang bichal ka·giparangona re·angbo. chapter 13. Pod 13-ona. I know many people say 13 is an unlucky number. Manderang agana number 13-de unlucky number ong·a. But let me say this, Indiba angna iako aganchina on·bo. 13 is special. 13-de namgipa, dingtangmanchagipa ong·a. It is a number created by God. Ia number-ara Isolni ong·atgimin ong·a. And my father is born on 13th of April. Aro angni pagipaba April 13-o atchia. So 13 is not bad. 13-de namja ong·ja. In 13, chapter, verse 1 onwards, Odhai 13 pod 1-oni a·bachenge, it talks about the mother of Samson. Iano Samsonni ma·gipani gimin janapa. But verse 1 says like this, Pod 1-on indine agana. And again the Israelites did evil in the sight of the Lord. Gitelni nikanio Israelrang da·oba namgijako daktaiaha. And the Lord delivered them in the hands of the Philistines. Aro Gitel uamangko Filistirangni jako on·aha. The question that arises to you and to me, the question that arises to you and to me, Angko aro nang·ni kosako chakatgipa mande, are we doing the will of God? An·ching Gitelni sikaniko dakengama? Are we doing what the word of God says? Isolni kattao jeko agana uko an·ching dakengama? It is not pick and choose from the Bible. Bible-oni iako basiani ong·ja. The Bible says, Bible-o indine agana. In the book of Isaiah chapter 1, Isaia odhai 1-o, verse 19, pod 19, if you're willing and obedient, na·a manigipa aro sikgipa ong·genchim ong·ode, willing. Dakna sikgipa. Once a mother was talking to a child in Delhi. Delhio salsao ma·gipa saksa degipa baksa agangrikengachim. Because I know the children in Meghalaya are very nice children. Anga uia Meghalayani dedrangrangde namgipa dedrangrang ong·a. So the mother says to the child, "Stand up." Aro ma·gipa uko aganaha, "Chakatbo." The child says, "No, I will not stand." Aro bi·sa aganaha, "Angade chakatjawa." I know Meghalaya children don't do that. Anga uia Meghalayani bi·sarangde indake dakja. They listen to their parents. Uamangni ma·a-pani ge·etanirangko mania. The mother said, "Stand up." Ma·gipa aganaha, "Chakatbo." "Yeah, I will not stand." Aro ua bi·sa aganaha, "Anga chakatjawa." So the mother did the fivefold ministry. Uni gimin ma·gipa fivefold ministry-ko dakaha. She gave one. Ua changsa dike dakataha. And the daughter stood up. Aro ua bi·sade chakataha. Then the daughter said to the mother, Aro debechikgipa ma·gipana aganskaha. "On the outside I am standing, inside I'm still sitting." A·palode anga chadengaha, indiba ning·ode angade asongaikua. If you're willing Na·a sikani dongode, and obedient, aro manigipa ong·ode, then you will eat the best of the land. Unode na·a a·ani namarangko cha·gen. When you live in a life of sin, Unode papni janggi tanganio ong·gen. Live a life that is not pleasing and acceptable to the Lord, Aro Isolni ra·chakani ong·gijagipa janggi tanganio na·a ong·gen. you will not see the goodness and the mercy of God. Na·a Isolni ka·saani aro namaniko nikjawa. So let's turn around Uni gimin an·ching hai an·ching an·pilna. and start to live a holy tangna. The Israelites Israelrang did not live a holy life. Uamang rongtala janggi tanganio tangja. They did evil in the sight of the Lord. Uamang Gitelni nikanio namgijako daka. But look at Zechariah. Indiba Zakariachiko niatbo. In Luke chapter 1, Luke 1. Luk odhai 1-o. He was a righteous man in the sight of God. Ua Isolni nikanio rongtalgipa mande ong·achim. You want to see a miracle in your life? Na·a nang·ni janggi tanganio aiao inmananiko nikna sikode. You want to see a breakthrough in your life? Nang·ni janggi tanganio maiba gital ong·aniko nikna sikode. Live a righteous life. Unode na·a name rongtalgipa janggi tanganio tangbo. A life that is pleasing and acceptable unto the Lord. Je janggi tanganian Isolna ra·chakani aro namani ong·a. What kind of life do you live when nobody is watching you? Darangba nikchamitingo na·ara maidakgipa janggi tanganiko tangenga? What kind of life do you live when you're inside your room with your mobile phone? Nang·ni mobile-ko ra·e dongmitingo kutturio na·ara maidakgipa janggi tanganio tangenga? Are you living a right life? Na·a namgipa janggi tanganio ong·engama? But the Israelites Indiba Israelrang did evil in the sight of the Lord. Uamang Gitelni nikanio namgijako dakaha. But there was a family over there. Indiba uano nokdang ge·sa dongachim. Oh, he was not a normal family. Aro ua nike normal ong·gipa nokdang ong·achim. Manoah family was a family of prayer. Manoani nokdangara bi·gipa nokdang ong·achim. And the Bible says, Aro Bible-o agana, his wife was sterile and remained childless. Aro ua nike uni jikgipa banji ong·e dongengachim. But because they were people of prayer, Indiba uamang bi·gipa nokdang ong·ani gimin, suddenly an angel of the Lord appeared. Rangsan Isolni sa·gre uamangna mikkang pa·aha. When you become people of prayer, Na·a jensalo bi·gipa mande ong·a, suddenly you will see the glory of God. Na·a rangsan Isolni rasongko nikgen. The God that I serve is a God of suddenly and immediately. Maina angni nangdike on·enggipa Isolde rangsan dakgipa Isol ong·a. And verse 3 says, Aro pod 3-on indine agana, the angel of the Lord came Isolni sa·gre re·baaha. and spoke to her Aro una aganaha. that you shall conceive a child. Na·a oko bi·sako kegen. It says everything, every detail that needs to be taken care. Aro gimikkon rakna simsakaniko dakgen. But I want you to see verse 8. Indiba na·simangko pod 8-ko nianiko nangnika. When the angel of the Lord came, the husband was not there. Jensalo ia Isolni sa·gre re·bachim, unode uni segipa dongjachim. But look at verse 8. Indiba pod 8-o nibo. Then Manoah prayed to the Lord. Unon Manoa Jehovao mol·mole aganaha. Oh Lord, I beg you. O Gitel, anga nang·o mol·mola. Let the man of God you sent to us come again to teach us how to bring up the boy in the ways of the Lord. Nang·ni watatgimin Isolni mandeko chingona re·bataina on·bo, aro chinga ua atchigipa bi·sana maiko dakna nanga, uko chingna skibo. It's not only being born again. Atchitaiasan ong·aija. It's about living the life even. Indiba uni ja·mano janggi tanganikoba. Our life should represent Christ and show Christ to others. An·chingni janggi tangani Kristoko aro Kristoko sakgipinrangna parakna nanga. He's asking for a request. Iano mol·molaniko ua dakenga. That God will give them wisdom and understanding. Aro uamangna u·ianiko aro gisik gnanganiko uamangna on·china. There are four kinds of a ring in a marriage. Bia ka·anio mingbri dingtang dingtang jakstemrang gnang. The engagement ring. Skanggipara engagement jakstem. The wedding ring. Unide wedding, bia ka·ani jakstem. Suffering. Uni ja·manode suffering, duk chakani jakstem. And torturing. Uni ja·manode torturing ba sasti on·gipa jakstem. But the last two rings Indiba ia bon·kamgipa ge·gni jakstemde can be taken away ukode ra·galna man·a. if you have the wisdom of God. Nang·o Isolni gisik gnangani dongode. In the book of Daniel, Danielni ki·tapo, Daniel received the touch of the Lord. Daniel Isolni dangtapaniko man·aha. And the Lord said to him, Aro Gitel una aganaha. I have come to give you wisdom and understanding. Anga nang·na u·ianiko aro ma·sianiko on·na gita re·baaha. We need wisdom and understanding. An·chingna u·iani gisik seng·aniko nanga. We are celebrating Jubilee. An·ching Jubilee-ko manienga. But what about the next 5 years? Indiba re·baenggipa bilsi 5-niara mai ong·gen? What about the next 10 years? Aro mikkangchi bilsi 10 mai ong·gen? What about the next 25 years? Aro re·baenggipa bilsi 25 mai ong·gen? We need to ask God, An·ching Isolo an·ching bi·na nanga. Lord, how do we carry this baby forward? Ia bi·sako chingara maidake mikkangchina ra·anggen? That it can become effective. Jedakode namen effective ong·na man·gen. The child is born. Bi·sa atchiaha. His name is Samson. Aro ua bi·sako Samson minga. But then it says, Uni ja·manon indine agana. As he's growing up, Ua dal·rorobaengon. Chapter 14, verse 1. Odhai 14 pod 1-o. And Samson went down to Timnah. Samson Timnaona re·angaha. He went down. Ua ka·machina re·angaha. The word Timnah Timna ia kattani miksonganiara means forbidden place. Namen re·angna nanggijagipa biap ong·a. He's going to a forbidden place. Ua re·angna nanggijagipa biapona re·angenga. When you go to a forbidden place, you are never going up, you're always going down. Na·a jensalo re·angna nanggijagipa biapona re·anga, na·a kosakchina re·ja, na·a ka·machinasa re·anga. When God called Abraham, Isol jensalo Abrahamko okamaha. God told Abraham to follow him. Aro Isol Abrahamko angko uko ja·rikchina gita aganaha. But he followed his father. Indiba ua an·tangni pagipako ja·rikaha. And my Bible says, Aro angni Bible-o indine agana. He went down to Egypt. Ua Egypt-ona ka·machina re·angaha. Listen to me. Knabo angko. Whenever you go to a forbidden place, Na·a jensalo re·angna nanggijagipa biapona re·anga, your spiritual life will be affected. Nang·ni gisikni janggi tangani nosto ong·gen. I heard of a preacher. Anga skigipa saksaoniko knaha. His son wanted to see a movie. Uni depante cinema nina gita sikaha. And the father said, "No, you cannot see that movie." Aro pagipa aganaha, na·a ua film-ko nina man·jawa. Because it has few scenes in it. Maina uano dingtang dingtang scene-rang donga. He said, "Dad, it's not a big thing, it's a little thing." Aro depante agana, "O baba, uade bang·ba ong·ja, mamung dal·a katta ong·ja." The father agreed for him to watch the movie the next day. Aro salgipino depanteko ua film-ko nina gita on·aha. That evening he made some biscuits. Aro uandake attamo ua maiba biscuit-rangko tariaha. He took little bit of the dog poo. Aro uandake ua achak ki·ko on·tisa ra·aha. Little bit. Bang·gija. And put it on the biscuit. Aro ua achak ki·ko biscuit-o donaha. And gave it to his son and said, "Eat it." Aro depantena uko on·eming cha·bo ine aganaha. And he said, "Ah, that's dirty." "O, iade mitchia paba," ine aganaha. The father said, "It's only little dirty." "O, iade bang·gijasan mitchia iaba," ine pagipa aganaha. The little sin in your life, Janggio, janggi tanganio chonchongipa paprang. The little foxes in your life, Ia chonchongipa perurang nang·ni janggi tanganio. Will destroy the vineyard. Uan drakha bariko nosto ka·gen. You got to be careful in your life. Unigimin na·a nang·ni janggi tanganio simsakna nanga. That you do not go to the forbidden places. Ua re·angna nanggijagipa biaprangona na·a re·angnabe. If you're married, Na·a bia ka·gimin ong·ode, you need to know your boundaries. Na·a nang·ni sima ariko uina nanga. If you are the treasurer in the church, treasurer, Na·a mondolio na·a treasurer ong·a ong·ode, it does not say one to Jesus, one to my pocket. Ge·sakode Jisuna, ge·sade angni pocket-na ine ong·ja. The little bit of sin. Chonchongipa paprang. In computer, they have a word. Computer-o dakgipa katta donga. GIGO. GIGO ingipa. Garbage in, garbage out. Garbage, moilarang ning·o, moilarang a·palo. What you feed yourself, Na·a jekon an·tangna aldugen, your spirit man will be affected. Nang·ni gisikni mande effect ong·gen. That what will come out of you Aro unoni jean ong·katbagen, will not be clean. Ua rongtaljawa. Everything starts small. Gimikan chonaoni a·bachenga. Everything starts small. Gimikan chonaoni a·bachenga. You need to understand. Na·a iako uina nanga. The Philistines had an agenda Philistirang ia agenda donga. To destroy the people of God. Isolni manderangko nisina gita. Keep them under bondage. Uamangko rim·gitanga man·ao donna gita. But God had made a covenant with Samson's mother. Indiba Isol Samsonni ma·gipa baksa songgigrikaniko dakaha. The covenant was not with Samson. Ua songgigrikanide Samson baksa ong·ja. The covenant was with Samson's mother. Indiba ua songgigrikanide Samsonni ma·gipa baksasa. And God says to him Aro Isol una indine agana. That he's not supposed to cut his hair. Ua uni kniko ratna nangja. He's not supposed to drink. Ua pekgipa ringanirangko ringna nangja. He was given conditions. Una dingtangmancha ge·etanirangko on·aha. Can we imagine Samson? An·ching jensalo Samsonko chanchiata. He's a big man. Ua namen dal·gipa mande. He's a lot of muscles. Muscle-rang bang·a. I have lot of muscles. Angoba muscle-rang bang·a. My muscles have just come down, that's all. Angni muscle-rang ia ka·maona ugonbaha. We all think that That's how Samson was. An·ching uandake Samsonko chanchiata. Now, Samson was not a strong man. Samsonde bilakgipa mande ong·ja. I'll prove it to you. Anga nang·na iano sakkiko on·gen. But Samson had to follow the instructions of the Lord. Indiba Samson Gitelni ge·etanirangko manina nangachim. But he forgot. Indiba ua gualaha. He turned away from the vision. Ua nikanioni ua an·pilaha. If you are a believer, Na·a bebe ra·gipa ong·ode, let me ask you a question. Nang·ko mingsa sing·aniko sing·na. Have you lost sight of God? Na·a Isolko nikanioni na·a an·pilahama? Are you keeping your eyes on the Lord? Nang·ni mikronko na·a Gitelo donengama? Anybody likes cricket? Na·simang saoba cricketko namnikama? Some of you don't like, don't. That's okay. Saobarang namnika, saobarang namnikja, uade ong·aia. There was a very famous cricket player Saksa namen mingsinggipa cricket kal·gipa dongachim. called Hansie Cronje, Aro uko Hansie Cronje minga. the South African cricket team captain. Aro uandake ua South Africani cricketni captain ong·achim. He was caught in taking bribe. Aro uandake ghus cha·anio uko rim·aha. At the end, in the interview, this is what he said. Aro bon·kamao interview ua indine aganaha. Hansie Cronje was a believer Hansie Cronje bebe ra·gipa ong·achim. of a church in South Africa, South Africani mondoli ge·sao. one of the biggest churches of South Africa. South Africao ge·sa dal·gipa mondolini. But in his interview, this is what he said. Indiba uni interview ua indine aganchakaha. "I took my eyes off Jesus and I fell." Anga angni mikronko Jisuniko ra·galahani gimin anga ga·akaha. When you take your eyes off Jesus, Na·a jensalo nang·ni mikronko Jisuni ra·galgen, you are likely to fall on your face. Na·a nang·ni mikkango ga·akgen. You are likely to destroy what God has for you. Nang·na jekon Isol donsoaha uarangko na·a nosto ka·gen. So as a believer, Aro uni gimin bebe ra·gipa gita, the one who believes in the Lord Jesus Christ, jean Gitel Jisu Kristo bebe ra·a, don't take your eyes off Jesus. Nang·ni mikronko Jisuniko ra·galnabe. Keep your eyes on the Lord. Nang·ni mikronko Gitelon donkambo. He's your Savior. Uan nang·ko jokatgipa. He's your Redeemer. Uan nang·ko biokgipa. He will make a way where there seems to be no way. Jeon rama dongja uano nang·na ramako dake on·gen. He's a miracle worker. Ua ai·ongmananiko dakgipa. He's the promise keeper. Ua ku·rachakaniko rakkigipa. In the midst of your problems, Ua nang·ni neng·nikanirangko He will tear that problem apart. Ua neng·nikanirangko ua nang·oniko ra·anggipa. Step in to let you know. Step in to let you know. Nang·ko uina gita nang·na dakchakgipa. Like Shadrach, Meshach, and Abednego. Shadrach, Meshach, Abednego gita. In the midst of the fire, Ua wa·alni jatchio. He stepped in. Ua uamangni gisepona re·baaha. He's ready to step into your life. Ua nang·ni janggi tanganionaba re·bana sika. Don't lose your focus. Nang·ni nikataniko na·a gimatnabe. Don't go down. Na·a ka·machina re·angnabe. When you come back next year, Na·a re·baenggipa bilsio re·bapilon, you should become a bigger giant in the Lord. Na·a Gitelo dal·gipa mande ong·na nanga. Spiritually, you should become stronger. Gisikni gita na·a bilakbatna nanga. But these days, Indiba ia salrango, we don't have time to pray even. An·ching bi·na mangmangba somoian dongja. Many people pray, Bang·a manderang bi·a. "Lord, bless me, my wife, my two children, we four and no more." Gitel angna pattibo, angni jikgipana, angni degipa sakgnina aro uan ong·aiaha. "Oh Lord, I'm going to the office. I will see you in the evening. Amen." O Gitel, anga office-o re·angenga, anga attamon nang·ko grogen. Amen. Evening we come back, "Lord, I'm too tired. I'll see you in the morning. Amen." Aro attamoni re·baimo, O Gitel, angade neng·aha, anga pringo nang·ko gronggen. Listen to me. Amen. I'm going to challenge you now. Anga na·simangko ra·bena sika. Like Samson's mother, Samsonni ma·gipa gita, like Samson's father, Samsonni pagipa gita, let's get on our knees An·chingni ja·skuko dipatna. and pray Aro bi·na. and pray. Aro bi·na. Because we are called to give birth to a revival. Jedakode an·ching tangchapilaniko an·ching atchiatna man·gen. Like God made a covenant with Samson's parents, Samsonni ma·a-pa baksa jekai songgigrikaniko dakaha, God wants to make a covenant with you Nang· baksaba Gitel songgigrikaniko dakgen. that you will give birth to a revival in this nation. Jedakode ia a·songo na·a tangchapilaniko atchiatgen. Revival is not coming from America. Revival-de tangchapilanide America-oni re·bajawa. Revival is not coming from Kerala. Aro Kerala-oni revival tangchapilani re·bajawa. Revival is not coming from UK. UK-oni tangchapilani re·bajawa. Revival is not coming from Delhi. Delhi-oni tangchapilani re·bajawa. Revival is going to be birthed out of you. Indiba tangchap Sapilanide nang·onisa atchigen. You are the carriers of the anointing. Na·asa Isolni tononganiko ra·bitgipa. You are the carriers of His glory. Uni rasongko ra·bitgiparang. I believe. Anga bebera·a. Wherever we go, wherever we go, An·ching jechiba re·angbo. There should be a revival. Uano tangchapilani ong·na nanga. Signs and wonders should take place. Chinrang uano ong·na nanga. Yokes shall be broken. Pakriperang pegalako man·gen. Curses destroyed. Aro uandake nisiatako man·gen. By the blood of the Lamb. By the blood of the Mes bi·sani an·chichi. Because the anointing in you Nang·o donggipa tonongani gimin. Will manifest wherever you are. Will manifest wherever you are. Na·a jeona re·anga uanon ia chinrangko nikna nanga. Samson went down to Timnah. Samson Timnaona ogonangaha. And he comes to his father. Aro uni pagipaona re·baaha. And he says, Aro ua pagipana indine aganaha. I have seen a woman. Anga me·chik saksako nikaha. My question to you today, Da·alo angni na·simangko sing·aniara. When you go to forbidden places, Na·simang re·angna nanggijagipa biapona re·angon. What are you seeing? Na·a maiko nikenga? What are you seeing? Na·a maiko nikenga? There are different seeings in the Bible. Bible-o dingtang dingtang nikanirang donga. If you study the Gospel of John, Na·simang Johanni sea Nama Kattako niode. It says Peter saw. Aro uano Pitor nikaha ine agana. It says John saw. Johan nikaha ine agana. It says Mary saw. Mariam nikaha ine agana. Mary saw, and the word is blepo. Mary saw. Mary nikaha. The Greek word is blepo. Aro ua kattara black. Blepo. Blepo. Ua Greek kattara blepo ong·a. It is like a blip. Aro uara nike mikjapsa gita ong·a. She saw it, but she didn't get it. Ua mikjapsa uko nika gita ong·a. She did not get that he has resurrected from the dead. Aro ua siaoni chakataha ine ua uijaengachim. The Bible says, and Peter saw. Aro Bible-o agana Peter nikaha. Oh, the word saw over there is therios. Aro uandake ua nikangipa kattao Theory, therios. Theorios ine agana. If the word is theory, Aro ua kattara theory ong·ode. He started to work with his mind. Ua an·tangni gisikchi kam ka·na a·bachengaha. How did this happen? Iara maidake ong·aha? What could have had happened? Basako iara ong·aha? What was going on? Mai ong·engachim? But the Bible says, Indiba Bible-o agana. And John came and he saw. Aro Johan re·bae uko nikaha. The word saw over there Uano ua nikangipa katta. Is the word eido. Aro uanora ua Greek ku·sikko eido ong·a. It means he saw and he believed. Aro ua nike uko bebe ra·aha. My Bible says, Angni Bible-o indine agana. Blessed are they who have not seen. Blessed are they who have not seen. Jemangan nikjaha uamang patiako man·giparang ong·a. But yet believed. Indiba bebe ra·aha. We are called to be blessed. We are called to be blessed. An·ching patiako man·giparang ong·a. I didn't see the cross. Anga chisolko nika. I didn't see the blood flow. I didn't see the blood flow. Anga ua an·chi jokako nika. I never saw Jesus walk. Anga Jisuni re·ako anga nikja. But because I believed, Indiba anga bebe ra·ani gimin. In my spiritual eyes I have seen. Angni gisikni mikronchi anga uko nikaha. And I have believed. Aro anga bebe ra·aha. I am blessed by the Lord. Anga Gitelchi patiako man·aha. Put your hand on your head and say, I am blessed. Na·simangni jakrako sko done aganbo, anga patiako man·gipa ong·a. Put your hand on your head and say, I am blessed. Na·simangni jakrako sko done, anga patiako man·gipa ine aganbo. You are not a cursed person. Na·a sao man·gipa mande ong·ja. You are anointed by the Lord. Na·a Isolni tonongako man·gipa ong·a. You are appointed by the Lord. Appointed by the Lord. Na·a Isolni okamgimin ong·a. Who will pull down strongholds. Jean guarerangko pegalgen. The father said, Pagipa aganchakaha. Is there not a woman among us? An·chingni gisepora me·chik dongjama? See, sin looks attractive. Nibo, papde nitoa. Nitoe nika. Sin looks beautiful. Papkode nitoe nika. All those who are young people, Iano chadamberang. Let me speak to you now. Anga na·simangna da·o aganna. If you are under 99, you are young. Na·a bilsi 99-na komia ong·ode na·a chadambe ong·a. So let me speak to you. Uni gimin na·simangna aganna. How much of a sin does it take to destroy you? Nang·ko nosto ka·na gita badita papko nanga? Eve ate the fruit once. Hoba changsasan ua biteko cha·aia. Judas kissed Jesus once. Judas changsasan Jisuko ku·dimaia. Your once is good enough to destroy your walk with God. Nang·ni changsan, nang·ni Gitel baksa re·aniko nosto ka·na chi·onga. Listen to your spiritual father. Nang·ni gisikni pagipako knatimbo. Don't go looking outside. A·palchi re·ange ninabe. Listen to the things what they have to say. Aro uamang maiko aganenga uko knatimbo. That marriage did not work for Samson. Ua bia ka·aniara Samsonna ong·jaha. If you do something opposite to the will of God, Isolni skani a·palo na·a maikoba dakgenchim ong·ode, it shall not be blessed. Ua patiako man·jawa. See, the Philistines were there Nibo Philistirang uano dongachim. for Samson to be destroyed. Samsonko nisina gita. Because Samson would have taken them into freedom. Maina Samson uamangna jakgitelaniko on·genchim. So the devil keeps on bringing people in his life. Unigimin Saitan Samsonni janggi tanganio dingtang dingtang manderangko rimbataienga. The first is the woman from Timnah. Skanggipade Timnao donggipa me·chikko. Chapter 16, verse 1. Odhai 16 pod 1-o indine agana. When that woman did not work, Ua me·chik jensalo kam ka·jaha, the devil brought another woman. Saitan diabol gipin me·chikko rimbataiaha. From Gaza. Gazaoniko. How many of you have heard of Gaza? Na·simang sawarang Gaza kattako knaha? If you have seen the news, you have seen or heard of Gaza. Na·simang newsrangko nia ong·ode, na·simang Gaza kattako knaha. And she was a prostitute. Aro ia me·chikara dari me·chik ong·achim. Samson, watch out. Samson, simsakbo. Believers, watch out. Bebera·giparang, simsakbo. UCA, watch out. UCA, simsakbo. Because things will come Maina dingtang dingtang ong·gnirang re·bagen. to take you out. Nang·ko ra·ongkatna gita. The word Gaza Gazani miksonganiara means goat. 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 Do·bok ong·a. How many of you know mutton? Na·simang sawa sawa muttonko uia? You may not know goat, but you will know mutton for sure. Na·simang do·bokko uijaoba muttonkode uigen. I don't eat mutton, I don't eat lamb. Angade lamb, angade mesko cha·ja, angade muttonba cha·ja. I only eat the lamb of God, that's good enough for me. Angade Isolni mes bi·sakosan cha·a, uan angnade nama. Goat is different from sheep. Do·bokde mesoni dingtanga. I live near a farm. I live near a farm. Anga farm ge·sani sambao donga. There are a lot of sheep there. Aro uano bang·a mesrang donga. And it's amazing to watch how they behave. Aro uandake ia mesrangni bewalrangko nie aiao inmana. The sheeps, Ia mesrang, they stick together. Uamang apsan tom·dake donga. But goats have a bad habit. Indiba do·bokrangde namgija bewal donga. They like to climb the rock. Uamangde ro·ongrangko gadoa. By themselves. Uamang an·tangtangari. Like some people. Saoba saoba manderang gita. It's all about them. Aro uandake an·tangni giminsan ong·aia. Watch me, watch me, watch me. Angko nibo, angko nibo, angko nibo. Sheep work together. Indiba mesrangde tom·dake donga. You know, they work as a team. Uamang dol ong·e uamang kamko ka·a. What does team stand for? Dol ong·aniara maiko miksonga? TEAM. English-chi TEAM. Together each achieve more. Apsan ong·genchim ong·ode bang·bate dakna man·gen. See, when we start to work together, An·ching jensalo apsan damsan ku·monge daka, we will achieve more. An·ching bang·bate dakna man·a. We will be able to do more. An·ching bang·batako dakna ama. Anybody gone fishing? Na·simang saoba saobarang na·tok rim·na re·angahama? If you put one rod, Na·a ge·sa ua milsi bipongko skatode, you will get one fish only. Na·a na·tok mangsasan man·aigen. Other than if you have Fevicol stuck like the Fevicol ad from 1990s. Aro 1990-ni Fevicol-rangko uano dongenchim ong·ode, you may get five fish like that. Haida uandake mangbonga na·tokrangko man·naba donga. But if you start to work together as a net, Indiba na·simang majal gita apsan kam ka·genchim ong·ode, a net catches more fish. Majalde bang·bata na·tokrangko rim·na man·a. Why are we here? An·chingara iano maina ong·enga? Why did we come here as a family? Na·a nokdangni gita maina ianona re·baenga? To build a net with you. Na·simang baksa majalko rikna gita. So we can catch more fish. Jedakode an·ching bang·bata na·tokrangko rim·na man·gen. This is not my ministry, your ministry. Iade angni ministry, nang·ni ministry ong·ja. This is God's ministry. Iade Isolni ministry. We are building His kingdom. An·chingde uni songnokkosa rikenga. And we will work together. Aro an·ching apsan kamko ka·gen. We will let the devil know. An·ching diabolna u·iatgen. We are not divided. Chingade ma·mal ong·ja. We are united. Chingade mangrimgiparang ong·a. That is what Psalm 133 says. Iasa Gitrang 133-o agana. How good and pleasant it is when brethren dwell together in unity. Jong-adarang nangrime nongon mairongpile nama aro nitoa. The third verse says like this. Gittamgipa podon indine agana. There the Lord will command his blessing. Uano Gitel an·tangni patianiko ge·etgen. I studied the Bible carefully. Anga Bible-ko name poraiaha. That is the only place I find Anga uanosan mangmang nikaia. where he's commanding the blessing. Jeo ua patianiko ge·etenga. We are called to walk in the blessing of the Lord. An·ching Gitelni patianiko man·giparang. We are called to see the glory and the power of the Lord. An·ching Isolni rasongko aro namaniko bilko nikna okamako man·giparang. When Gaza comes in your life, Gaza comes. Jensalo Gaza nang·ni janggi tanganiona re·baa. When the woman from Gaza comes in your life, Jensalo nang·ni janggi tanganiona Gazani me·chik re·baa. be careful, you will not fall down. Unode ma·gisimsakbo na·a ga·akjana gita. If you're a pastor in this place, if you're a leader and a pastor, Na·a pamong ba dilgipa ong·genchim ong·ode. write this statement down. Iako na·a see ra·angbo. If you don't write, I'll take an offering now. Na·simang sejaode anga ia somoio dantula gilgen. Usually when we take offering, people start to fall under the power of God. Jensalo chinga dantula gila, unode Isolni bilna manderang ga·aka. We squeeze so tight our money. An·ching an·chingni tangkarangko nitan rake rimkepa. And when we let go of the money, Aro jensalo an·ching ua tangkako watata. because you squeezed it so hard, Uko rake rimani gimin. even Gandhiji was crying. Gandhijiba grapachim. Give with a smile. Ka·dingsmite on·bo. But let's see here very carefully. An·ching iano simsake niatna. Knowing the weakness of your life is the strength of your life. Nang·ni janggi tangani bilgrianiko u·ianian nang·ni bil ong·a. Let me say that again because some of you missed it. Na·simang saoba saobarang iako name ma·sirikjani gimin anga iako aganataina. Knowing the weakness of your life is the strength of your life. Nang·ni janggi tangani bilgrianiko u·ianian nang·ni bil ong·a. When you know the weakness of your life, Nang·ni janggi tangani bilgrianiko na·a u·ion. you don't need to go there. Na·a re·pilna nangjaha. You can avoid those areas. Na·a ua biaprangko na·a gelna gita man·a. Find a man of God who is strong in that area. Je na·a dakgipa Isolni mandeko na·a am·bo jean ua area-o bilaka. Ask him to mentor you. Aro nang·na skina gita na·a uko uo aganbo. I have learned in my life, Anga angni janggi tanganio skie ra·aha. sometimes your mentors are your tormentors too. Basakobade, na·simangko mentor ka·gipa ba skigipan, na·simangko torment ka·gipa neng·nikatgipaba ong·a. They will push you. Na·simangko daknadrakgen. They are pushing you for your own good. Nang·ni namgnina u nang·ko dragen. So don't run from your mentors. Uni gimin nang·ko tarienggipa, nang·na aganku·patienggipaoni katnabe. Avoid the areas of temptation in your life. Nang·ni janggi tanganio dakmajoenggipa bakrangoni na·a katbo, gelbo. But Samson is not learning a lesson. Indiba Samson ia skie ra·aniko ra·jaengachim. But it is not only Samson's fault. It's not only Samson's fault. Indiba iara Samsonni dos mangmangde ong·ja. The devil has kept this Philistine to destroy Samson. Maina Saitan diabol Samsonko nosto ka·china gita Philistirangko donengachim. The Bible says Bible-o indine agana. in verse 4, 16 verse 4. Odhai 16 pod 4-o. Sometime later, he fell in love with a woman in the valley of Sorek. Aro ja·manon indake ong·aha, Sorekni chikareo ua me·chik saksana ka·sachim. This woman Ia me·chik is in the valley. a·kaoio ong·engachim. That means between two mountains. Miksonganide a·bri dotgnini jatchio. The devil has brought Samson to a place where he has no escape. Aro diabol Samsonko indakgipa biapona rimbaaha, je biapon ua naljokani dongja. But this valley is not just a normal valley. Indiba ia a·kaoiara negen ramramgipa a·kaoi ong·ja. The word Sorek means Iano ia katta Sorekni miksonganiara fruitless tree. Bite grigipa bol. This woman lives in a place that is fruitless. Ia me·chik dakgipa biapo dongengachim, jeon bite grigipa ong·a. And Samson is associating with her. Aro Samson ia me·chik baksa bakrimengachim. Who are you associating with? Na·a saming bakrimenga?